¡Cazad el viento! Sailormen, listen to me. I'll sing you a song of the fish in the sea. And it's windy weather, boys, stormy weather, boys, when the wind blows. We're all together, boys, blow ye winds westerly, blow ye winds, blow! Jolly sou'wester, boys, steady she goes. Jumps the eel with a slippery tail, climbs up aloft and reefs the topsail. And it's windy weather, boys, stormy weather, boys, when the wind blows, we're all together, boys, blow ye winds westerly, blow ye winds blow. Jolly sou'wester, boys, steady she goes. And then up jumps the shark with his nine rows of teeth, saying, you eat the dough, boys, and I'll eat the beef. And it's windy weather, boys, stormy weather, boys, when the wind blows. Jumps the whale, the largest of all. If you want any wind, well, I'll blow you a squall. And it's windy weather, boys, stormy weather, boys, when the wind blows, we're all together, boys, blow ye winds west, blow ye winds west. ¡Amarrad la gavia y el juanete! Así que han liquidado a Zatch. Mierda. Le superaban en número. No pude alcanzarlo. Que el diablo lo acoja, era fiero, pero su corazón estaba dividido. Es difícil renunciar a la vida que conoces. Sí. Al idiota de mi padre le gustaba jactarse de que iba a adquirir un barco propio. Conseguiré un contrato de corso, Charlie. Tu viejo será capitán. Se ahogó en whisky sin navegar jamás. Escucha, Kenway. He estado dándole vueltas a ese plan tuyo. Ese observatorio del que siempre hablas. ¿Cómo sabemos que existe? Hay que encontrar un barco llamado Princesa. A bordo habrá un hombre llamado Roberts. Él nos guiará. Los esclavistas trabajan para la Real Compañía Africana. Busquemos una de sus naves y hagamos algunas preguntas. ¿Qué rumbo llevamos? Buscamos barcos de esclavos. Cualquiera que trabaje para la Real Compañía Africana. No pretenderás traficar con humanos, ¿verdad? Por Dios, no, Adi. Ya deberías conocerme. Solo quiero información. Quiero saber dónde atraca el Princesa en su tiempo libre. ¿El Princesa? ¿Es de esclavos? Sí. Barbanegra me dijo que era probable que el sabio estuviera a bordo. Vayne acaba de hundir una goleta mercante. ¡Mierda! ¿Ese animal no es capaz de seguirlo acortado? ¡A estribor, capitán! ¡Un náufrago con vida! Debemos de andar cerca, capitán. Thank you.
irán directos al infierno. ¡Al fondo del mar! ¡Capitán! ¡El barco del esclavista se va! ¡Maldito sea! ¡Vamos a acercarnos! ¡Fuego de vela! ¡Fuego! ¡Ah! ¡Fuego! ¡Cuando ordenes, capitán! ¡Maldito sea ese capitán Bane! ¡Está soltando todo lo que tiene! Lo hundirá si no tiene cuidado. Nos acercaremos más. ¡Fuego! ¡Tierra! ¡Cuidado, capitán! ¡Cuidado, Edward! ¡Fuego! ¡Vas a hundir el barco, Kenway! ¡Fuego! Ese viento pinta mal, Kenway. ¡Estamos listos! ¡En marcha, capitán! ¡El barco del esclavista se va! ¡Maldito sea! ¡Vamos a acercarnos! Lo hundirá si no tiene cuidado. Nos acercaremos más. ¡Fuego! ¡Ah! ¡Fuego! ¡Estamos listos! ¡Fuego! ¡Fuego! Intentaré acercarme. ¡Subid a bordo, muchachos! ¡Rápido! ¡Todo listo, remolcad! ¡Veos! ¡Ver si quieren esos cabrones que mandaría a los que han hundido mi barco! Recuerda nuestro favor. Si lo hacemos bien, el fuerte jugará a nuestro favor. ¡Fuego! ¡Recargando! ¡Cuidado del timón o nos hundiremos! Esperamos órdenes, capitán. ¡Fuego! ¡Atacado! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Irán directos al infierno! ¡Fuego! ¡Ya casi está! ¡Maldita sea! ¡Fuego! ¡Condenada vista! ¡Nos han dado, capitán! ¡Que te ocupa! ¡Fuego! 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 ¡Se hunde! ¡Fuego! ¡Esto es el barco de esclavos, Kenway! ¡Hay 300 inocentes a bordo! Lo sé, lo sé. ¡Cuidado, capitán!
¡Hasta el último trapo ardiendo! ¡Vamos! ¡Preparaos! ¡Vamos a chocarnos! ¡Garfios de abordaje! ¡A por el botín! ¡Vamos a subir! ¡Buscad al capitán! ¡Venid aquí, rufianes! ¡Idiotas descerebrados! Pistolas y acero hacen más ruido que cuchillos y gritos, Bane. ¡Ya me he hartado de todo eso! ¡Tú busca al capitán! Que el princesa zarpa de Kingston cada pocos meses. Muy bien. Marcaremos un rumbo. ¡Me habéis destrozado todo mi aparejo, macacos! ¡Me pagaréis por ello! ¡Mierda, Bane! ¡Oh, Charles! Estás hecho todo un mato. Deja de provocarme, Jack. Provocarte es mi pasatiempo favorito. Charles. ¡Muchachos! Veréis, los chicos y yo hemos celebrado un pequeño consejo mientras perdíais el tiempo con esto. Y han decidido que yo sería mejor capitán que unos insensatos como vosotros. ¡Te rebanaré el cuello, traidor! Y a este creo que lo venderé por 10 libras en Kingston, pero no puedo arriesgarme con dos piezas como vosotros. Lamentarás este día, Rackham. Yo lamento casi todos. ¡Amarradlos! Al agua. ¡Te destriparé, Jack Rackham! ¡Te abriré en canal! ¡Te arrancaré las tripas y me haré un puto laúd con ellas! ¡Maldita sea! ¡Deja de gritar, Bane! ¡No sirve para nada! Vaya, vaya. Pero si es el temible Edward Kenway quien habla, ¿podría el señor capitán decirnos cómo piensa sacarnos de este apuro con un navío sin velas ni timón? ¡Cierra el pico!